Hey yo, selamat malam sahabat Kul TV. Balik lagi sama gue, Nedi. Dan kali ini gue sudah berada di salah satu ex tambang cuy ya, bekas tambang marmer cuy. Wow, men. Oke, ini bekas tambang marmer yang sudah kurang lebih 4 tahun terbengkalai cuy. Kata warga ini sih dampak dari corona juga coy. Wow. Oke. Dan tanpa basa-basi, kita langsung explore di dalam ex tambang ini. Apa saja yang masih ada di dalam sini coy. Wow. Oke. Ya. Oke. Nah, di sini ini adalah marmer cuy ya. Yang dimana ini adalah batu gunung yang dipotong-potong kotak seperti ini coy. Wow, batu men, batu gunung asli. Dan di sana itu kalau kalian masih lihat itu masih ada kayak peralatan-peralatan besi ini coy untuk angkat-angkat batu. Oke. Di sebelah kiri itu masih ada kayak kontainer-kontainer gini cuy ya. Wow. Tapi jalannya ini kayak sudah semak-semak cuy. Aman nggak sih ya? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita terobos aja cuy ya. Oke. Dan gua penasaran. Ops. Oke, aman-aman. Oh, iya cuy. Ini bekas-bekasnya men. Nah, sayang sekali saya nggak ada niat ke sana. Kalian juga bisa lihat tuh. Itu bisa terbuka nggak sih cok? Aduh, oh, nggak bisa ini men ke sana. Ini pagar kawat cok. Sebenarnya saya penasaran mau buka cok ya. Salah satu kontainer ini isinya apa? Tapi kayaknya udahlah ya. Jangan dipaksakan cok ya. Oke. Langsung kita kembali saja dan kita telusuri beberapa tempat yang ada di sini kan. Oh, ini bisa cok ya, ini kayaknya bisa. Ntar ada pagar kawatnya nih, semoga saya bisa dibuka ya. Wow, assalamualaikum. Wah, ini kayaknya mesin coy atau apa ya dalamnya. Bisa dibuka nggak sih? Oh, nggak bisa cok, ini tergembok men. Oke, kita urungkan niat untuk membukanya. Dan masih banyak lagi. Oke, di sana masih ada jalan. Di sana juga masih ada jalan. Oke, dan di sana juga masih ada jalan coy. Oke, kita ke mana dulu ya? Kiri dulu kayaknya, atau lurus deh? Kan lurus aja lah. Ya, ini adalah simpang 4 di sini coy ya. Oke, gua mohon maaf jika kalian mendengar suara gua agak-agak aneh cuy ya. Gua lagi flu cuy. Oke. Dan kayaknya kita akan lurus ke sana dulu cuy ya. Oh, di sini ada kayak ekskavator gitu cok. Wah, batunya besar men. Saya nggak tahu berapa bobot dari batu ini coy ya. Oke. Wow, ini terlalu terang nggak sih cok? Oke lah, pakai lighting aja lah kayaknya cukup deh. Oke, gini lah. Oke. Wah, ada cicak men. Wow, ini mereknya apa ya? Samsung. Iya, Samsung cok. Emang ada ekskavator Samsung cok. Wow. Dan mesinnya tuh seperti ini men. Wow, sayang sekali men. Bismillahirrahmanirrahim. Ini akan jadi harta karun cok. Wow.
Ya, itu bagian dari setirnya cuy ya. Oke. Wow, keren sih. Ini tangki men. Wah. Oke, ini perusahaannya bernama Makassar Indah cuy ya, PT Makassar Indah men. Wow, ini adalah salah satu apaan sih? Kayak bucket begitu sih. Bucket nggak sih coy? Iya, ini bagian depannya yang tadi nih, ekskavator. Dan nggak tahu ini bucketnya apa, sendok-sendoknya masih ada nggak ini? Anjay, sendok coy. Oke. Oh, ini yang besi yang gue lihat coy. Ini. Nah, ini melintang seperti ini men. Oke. Oke. Nanti kita telusuri bagaimana bagian bawahnya cuy ya. Sebelum itu kita ke kanan dulu. Oh, ini ternyata masih simpang nih cuy ya. Oke. Oh, ini air men. Assalamualaikum. Ya kayak kolam-kolam gitu cuy. Wow, keren sih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Oke, sebelum kita masuk ke sana kita lihat kiri kanan apakah masih ada alat coy ya. Oh, ini juga apa ini ya? Ini kayak kayu-kayu gitu kan, besi sini kan. Kayaknya pondok-pondok mesin begitu dulunya coy. Wow. Luar biasa sih coy. Itu apa ya? Wah. Gue lihat tadi halu mulu di sini coy. Oke. Dan ini bagian bawah dari besi yang kita lihat tadi coy. Wow. Assalamualaikum. Wow. Tuh kalian lihat cok. Wah. Keren sih men. Oke. Dan di depan kita ini langsung danau men. Oke. Ini danau. Wow. Dan di sini ini adalah salah satu mesin yang menarik batu cuy ya. Ya kayaknya fungsinya seperti itu ya. Ini mesin yang akan tarik batu. Ya selanjutnya saya nggak tahu cara prosesnya batunya gimana men. Wow. Ini keren sih. Ini mesinnya coy. Ini kayaknya tempat duduknya deh. Ya enggak sih tempat duduk coy. Oh ini kayak apanya sih? Untuk kasih masuk gigi-giginya gitu coy. Wah. Wow. Keren sih coy. Oke. Dan ini langsung beton di bawahnya men ya. Wow. Oke. Dan kita lihat di sini masih ada. Oh, ini lahan kosong. Oke, dan di banyak dari batu-batu marmer cuy ya. Wow. Oke. Dan kita akan kembali. Oh, ini jalan yang lurus ini menuju lahan kosong itu coy. Assalamualaikum. Wow. Ya. Kayak suara-suara burung lah itu coy ya. Wow, keren coy. Oke. Dan di depan sana itu langsung batu gunung men. Ini masih ada. Ini masih ada. Wow, itu suara apa cok? Kayak orang ketawa men. Kalian dengar nggak sih? Wah. Assalamualaikum. Wow. Gila sih tempat cok. Oh, di sini masih ada kursi men.
Ya, itu apa ya dari tadi ya? Wah. Oke, lanjut tanpa basa-basi. Jangan hiraukan hal-hal seperti itu, men. Oke. Wah, ini batu, cuy. Oke. Oh, di sini hanya batu marmer begini, men. Nggak ada alat-alat lagi yang bisa diperlihatkan, cuy ya. Wow. Iya. Ini sekelilingan hanya batu marmer begini, men. Yang sudah terpotong-potong segi empat. Oke. Dan kita kembali, coy. Kita cari lokasi-lokasi yang masih menyimpan-nyimpan bekas-bekas dari tambang ini, coy ya. Wow. Ini keren sih, men. Dan semoga saja sini nggak ada ular, karena tadi Kabupaten Maros diguyur hujan yang begitu lama, men. Dan sekarang masih basah. Oke. Dan saya ke sana belum, coy ya. Oke, dan di sana itu yang banyak suara-suara, men. Ya, karena itu adalah salah satu gunung, coy ya. Ya, ini adalah gunung, men. Wah, senternya kurang bagus kalau dipakai di luar ruangan, cuy ya. Oke. By di sini saya gak merasakan merinding, cuy ya. Wow. Mungkin karena dingin atau gimana ya, karena Makassar tadi sore diguyur hujan, cuy. Maros ya, Maros. Ya, karena sudah masuk dari Kabupaten Maros, cuy. Oke, dan kita kayaknya belum ke sana deh. Oke. Lanjut ke sana. Dan di sana ada apa, men? Di sekelilingnya semuanya batu-batu marmer begini, men. Wow, ini apa ya? Wah, ini becek, cok. Oh, ini anu nih. Apa mesin pengaduk semen? Iya. Oke, dan ini becek, men. Wow, men. Semuanya dikelilingi marmer seperti ini, men. Ya, ini ada mentahan marmer, cuy. Sebelum diolah, dipotong-potong segi empat seperti ini. Dan bobotnya saya perkirakan ini bertonton, men. Wow. Oke, di sana kayaknya ada bangunan, cuy ya. Oh iya, ini bangunan, men. Tapi udah seperti ini ya, buat toilet deh. Assalamualaikum. Toilet nggak sih? Oke, di sana masih ada bangunan. Oke. Assalamualaikum. Oke. Oh, ini kontainer, coy. Iya. Banjir. Kaget gua, kira ular, men. Oke. Nggak usah lah nyebrang ke sana, men ya. Lagi pula ini doang sih. Dalamnya apa ya? Bisa dibuka nggak sih? Kayaknya gua harus manjat deh untuk memastikan apa di atasnya. Allah Akbar. Oh, nggak ada. Ya, sudah nggak ada barang-barang di sini. Oke. Kita telusuri. Gosok makanan. Allah Akbar. Oke. Ini bangunannya. Assalamualaikum. Kayak ada orang bergerak sini, cok. Itu apa ya? Cir. Gua halu mulu. Oh, ini kontainer, men. Ya. Wah, sini banyak kontainer. Fungsinya apaan ya? Oke. Wow. Ini ban-ban. Oke, di sana saya mendengar suara kayak begitu, cuy ya. Ya, mungkin itu burung, cuy. Wow. Ini tempat apaan ya? Banyak papan tulis begini, men. Mulut gua kemasukan nyamuk, men.
Oke. Jangan hiraukan nyamuk. Oke, langsung kita review. Di sini masih apa dalamnya ini ya? Gue penasaran mulu anjir. Bisa kelihatan gak sih? Allahu Akbar. Ini apa ya? Oh, ini kayak tempat-tempat gitu men dalamnya. Oh iya masih. Sayangnya nggak bisa masuk cuy. Ya. Oke. Kalian bisa lihat dari luar lah. Dan itu tentang pintu kecil yang gua tempatin ngintip ya. Dan lantasannya hanya seperti ini men. Kita nggak bisa masuk. Ini terkunci cok. Oke. Sini ada pintu. Oh bukan pintu juga sih. Oh sudah kelas ini men. Nggak bisa dibuka. Coba kita cek ya. Oh iya men. Kelas cok. Nggak bisa dibuka. Oke. Di sini ada beberapa. Wow, suara burung ngeri-ngeri juga ya. Ada beberapa tulisan seperti ini. Ya. Oke. Mungkin ini adalah catatan barang cuy ya. Catatan barang yang akan dibawa ke gudang cuy, atau juga mungkin barang yang laku. Ya. Mungkin ini ada nama-nama alat. Ya, nama alat kayak diamond wire begini, diamond, cane, rock. Saya nggak tahu, armada. Oh ya, ya. Saya kurang tahu nama alat-alat ini men. Yang jelas itu adalah kayaknya nama-nama alat men. Apa nih? Oke. Di sini kita nggak bisa masuk ke dalam kontainernya cuy ya, karena kan terkunci men. Tapi menurut saya dalam ini masih ada barang-barang yang masih digunakan cuy, makanya diamankan. Oke, kita lanjut. Di sini ada apa ya? Oh ini kabel men, kabel listrik nih. Oke. Ini masih ada kerang di sini. Ada airnya nggak sih coy? Oh nggak ada, kosong. Oke, ini apa ya? Oh ini kayak apaan sih anjir? Penampungan air nggak sini? Ini penampungan air deh. Oke. Semuanya kayaknya X tambang ini sudah kita masuki tempat-tempat yang menurut saya ada barang yang bisa di review cuy ya, atau bekas-bekas tambang yang sudah lama termangkrak, yang terbengkalai cuy. Wow. Sebenarnya ke sana itu masih luas men, tapi di sana itu ada kayak kali apa sih, danau gitu cuy ya. Danau yang luas cuy. Iya. Cukup luas. Oke. Dan kita akan menuju danau itu men. Dan beberapa YouTuber vlog dari wisata juga pernah ke sini, Cok. Dan di sini banyak yang menggunakannya untuk foto-foto men, karena memang penampakannya waktu siang atau sore hari itu wow, cool men. Wah, oke, di sini batunya yang cukup besar men. Dari batu-batu yang lain kayaknya batu di sini besar-besar deh. Oke. Dan di sana masih ada kayak besi di dalam sini. Dan lagi-lagi saya nggak tahu fungsinya apa coy ya. Oke. Oke. Danaunya mana ya? Oh ini men. Oke, ini batunya men. Dan ini adalah danau. Ini danau di bawah cok. Oke. Itu apa ya? Batu cok. Oke.
Dan mungkin cukup sekian video kali ini coy ya, karena saya sudah mau balik ke Makassar. Jangan terlalu larut malam, karena besok pagi masih ada kegiatan yang harus saya lakukan coy. Oke, buat kalian yang baru berkunjung di Cool TV, gue minta support dari kalian dengan cara like, share, dan subscribe video ini. Yo!